Yu ĩndĩ mwendwa mwĩthukĩĩsya, nĩkwatya nĩwambĩw'a nesa. O tondũ wĩsĩ kana Yĩembe nĩyo nĩma yĩtũneena mũtongoi mheshimiwa ũla ũkĩte Kasolo, mwini wĩ nguma nthĩnĩ wa kĩsionĩ kya Ũkamba. Yu nĩwaisye yĩ kũtũ yĩkaa nĩ mwene na ngewa ya kĩmea mei mei atũikwatya. Asya no atheie Kĩtui nĩ kana wĩsethĩa nĩwavika Mũlango ward atethye andũ nĩkwĩtha onie andũ akũũ maithĩna, andũ ma mũika maithĩna, malelũ mavw'a ndasi yũmenethena, masivitalĩ, masukulu, wesaithĩa wĩthi sivitalĩ, ũkesaithĩa wĩnengwa vilitoni tothĩnw'a nĩ too. Yĩtũneena mwana mwaitũ ũla waĩtye no nginya wĩsethĩa kĩtole nĩkyekewa ngalĩkonĩ ya Mũlango. Moko ũlũ maaũ nthĩ, mwana mwaitũ, yu nĩtwamũtũma nĩ kana wĩsethĩa nĩweka nesa andũ ma Mũlango. Thank you, thank you so much, mwini wĩ nguma Kasolo. Good. Andũ ma Mũlango, nĩmũkũlya kwa ndaĩa, mũnyuve mwanake ũũ witũ, ũla tũnatũaa nake vau, ũla wĩsĩ mathĩna ma mũndũ wa kawaida, Stephen Kasolo, nĩ kenda amũtethye, amũthũkũme, aseũvye maũndũ ala mathũkie vau ground. Kwoou nĩmũkũlya nyie, ta nĩnatũaa vu kwa Mũli, Katũlanĩ, Kĩtoneo, Kavisũnĩ, kũu kw'onthe mũkũnĩe Kasolo kula, na mwamũkũnĩa mũkoona ũtongoi mũseo. Ũtongoi yu nĩ wa imwana. Amen. Nĩmũkũlya inyw'onthe mume mũmwĩtĩsye mwanake ũũ kura, na nĩnĩsĩ asinda mũkoona moseo. Amen. Asante. God bless you.